A comienzos del invierno visitamos la laguna de Navarro, localidad del noreste bonaerense. Llegamos muy temprano, a pocos minutos de la salida del sol. A esa hora no había nadie en la zona de la laguna. Seguimos los caminos internos hasta llegar a la zona de la península. El día comenzó despejado, pero con temperaturas cercanas al punto de congelación. Esto no era problema para las aves acuáticas, que estaban en plena actividad cuando llegamos. En la orilla había algunos teros. También encontramos varias pollonas negras que pastaban tranquilamente. Una solitaria garcita blanca buscaba algún pececito en la orilla del agua. Nadaban numerosas aves, además de las pollonas. Entre ellas estaban las 3 especies de gallaretas. Había presente un buen número de macácara blanca. Aunque solo pudimos ver algunos macá grandes. Los chajá fueron algo esquivos, solo vimos una pareja entre los juncos. Por la península vimos algunos patos nadando. Los más destacados fueron los patos zambullidores, una especie que, si bien no es rara, por lo general se ven en escasa cantidad. En las arboledas circundantes encontramos un par de palomas manchadas que se peleaban a los aletazos. También vimos 2 especies exóticas comunes, como el estornino pinto, emitiendo una de sus variadas y singulares vocalizaciones. Algunos gorriones también estaban allí. Seguimos caminando por la orilla y en una zona con claros vimos a la distancia una aglomeración de macácara blanca y algunas gaviotas capucho café. En esta época suelen reunirse para atrapar pequeños peces y crustáceos. Flotando en la orilla hay juncos arrancados por el oleaje. Sobre ellas andan algunas aves. Las jacanas caminan sobre los tallos ayudadas por sus enormes dedos, que distribuyen la presión ejercida por su peso. Los adultos presentan una coloración rojiza, en tanto que los juveniles tienen plumaje mayormente blanco. Se alimentan de pequeños invertebrados que se encuentran entre la vegetación acuática o en el barro. El junquero recorre los juncos buscando bichitos, aunque a veces anda sobre la vegetación flotante. Otra ave que aprovecha la situación es la pollona pintada, aunque también consume vegetación acuática.
Detrás de los grandes juncales hay muchas más aves. Solo podemos escucharlas o ver algunas cuando levantan vuelo. En las zonas parquizadas del otro lado del camino andan cotorras, que bajan a comer los brotes del césped. Volviendo al juncal, si prestamos atención, podemos encontrar algunas especies de pájaros. Entre ellos al venteveo, especie muy oportunista, que aquí usa los tallos como atalaya para poder observar a sus presas, que puede ser cualquier pequeño animal. Cerca de ellos estaban los varilleros a la amarilla, que por el contrario solamente habitan en los juncales de los humedales. Un junquero se tomó un tiempo para descansar al sol y acomodar su plumaje. Seguimos caminando y en un sector encontramos mejores vistas hacia el interior de la laguna, ya que había muy pocos juncos. Desde ese lugar podíamos ver gran cantidad de patos. Había muchos sirirí colorados. Estos descansaban entre los juncos y los repollitos de agua. Un poco más adelante nos encontramos con otras dos especies del mismo género, el sirirí pampa y una cincuentena de sirirí vientre negro, que nadaban a menudo contra los sirirí colorados y otros patos. Otros patos preferían los claros de agua entre los repollitos, como los patos maiceros y los patos barcinos, ambas especies muy similares en su aspecto. No solamente patos encontramos en ese lugar. En algunos rincones, las gallaretas escudete rojo se anunciaban con su voz. Más adelante, y del otro lado del camino, hay un sector con unos puentes, con mini lagunas e islas, donde hay palmeras y una singular escultura de picaflor. El agua estaba repleta de lentejas de aguas, y era visitada por gran cantidad de pollonas negras, donde prevalecían los ejemplares juveniles y los inmaduros. Estos iban y venían hacia la laguna, donde se podía ver gran cantidad entre otras aves que buscaban alimento entre las raíces de los repollitos de agua. Los cisnes cuello negro resaltaban de sobremanera entre todas las aves, tanto por el contraste de su plumaje como por su tamaño. Entre ellos nadaban diferentes especies de patos. En especial en ese sector había algunas bandadas de pato capuchino. Uno de los principales intereses de esta visita fue buscar a un raro pato, que había publicado un amigo en sus redes sociales. Este resultó ser un híbrido de dos especies domesticadas, que llegaron desde algún sector de la ciudad. Otro registro notable en el mismo sector fue el de un mirasol, una pequeña garza, escasa y con plumaje que lo camufla bien con el entorno. No muy lejos, un solitario carao descansaba posado sobre los juncos. Seguimos desplazándonos y llegamos donde la laguna se va convirtiendo de a poco en la cañada de Navarro. Al principio hay unos eucaliptos y algunos pequeños árboles. Estos son usados por diversas aves, generalmente de tamaño un poco más grande.
Disfrutamos de ver posado tranquilo a un tahuatón, una rapaz común en la zona, más aún durante el invierno. En los bordes de la cañada hay agua tendida que cubre pastos y juncos, que también visitan las aves. Del otro lado de la senda había un ombú y unos caballos pastando. Sobre el ombú vimos posar a un macho juvenil de cortarramas. Más adelante, la cañada está canalizada, bordeada por un camino con numerosas cortaderas. Destacamos allí a un macápico grueso. En ese sector hay un puente de un antiguo ferrocarril que allá no pasa más. Desde ahí tenemos unas vistas amplias de la laguna y el Juncal. Unas vacas buscaban pastos a orillas del sendero. Un ternero estaba junto a su madre. En un momento comenzó a lamerle la cara con insistencia. La vaca lo toleró bastante. Pero luego de un minuto se hartó y apartó a su hijo con un cabezazo. En este punto emprendemos la caminata de regreso. Vimos algunos pirinchos al borde del agua. Y otros posados sobre los árboles, tomando sol. Debajo de ellos, un carancho bajó a husmear. Nuevamente nos encontramos con los cisnes. Seguían alimentándose tranquilos en el mismo sector. Volvimos al mirador de aves, pero el viento ya incomodaba para hacer tomas, aunque pudimos ver a lo lejos a un coscoroba y unos patos. Por ahí cerca, unas pollonas negras buscaban algo en un charco formado en el medio de la calle. Dejaron numerosas huellas marcadas en el barro. En tanto que una cantidad mayor estaba entre los repollitos de agua. Aunque no estaban solas, estaban acompañadas por un único carao. Eran las primeras horas de la tarde y volvimos a ver a los sirirí vientre negro, una especie que habita normalmente en el litoral argentino y países más norteños. Es raro en la provincia, aunque en la laguna de Navarro hay una población residente, lo que la convierte en un punto importante para ver a esta especie. También había unos patos barcinos y una gran bandada de sirirí pampa. Por fin nos pudimos ver en gran cantidad en esta salida.
En el interior de la laguna todavía seguían agrupados los macácara blanca con las gaviotas capucho café. Finalmente volvimos al punto de partida. No nos sorprendió ver aves ya observadas. Pero sí, la que lo hizo fue una hembra de fueguero, distinguible por su plumaje amarillo. En este sector de la provincia suele verse en otoño e invierno. Desde ahí nos movimos a un sector parquizado, cerca de la islita. Aprovechamos para descansar un breve instante. De todos modos, nos esperaban interesantes avistajes. Muchos pájaros están adaptados a ambientes modificados, como las calandrias. Otros, como el picabuey, aprovechan el pasto corto para buscar insectos. En la islita vimos una nutrida bandada de gallareta chica que había llegado a comer los brotes de la gramilla. Seguimos hasta donde el camino retorna, cerca de la compuerta. Sobre los árboles del otro lado de la costa nos llamaron la atención algunas aves. Un macho de marroquín pescador grande se delató por su vocalización reiterada. En tanto que unas garzas acicalaban tranquilamente su plumaje en unas ramas cercanas. Volvimos unos metros para atrás y llegamos cruzando el puente hacia la islita. Había unas lindas vistas. Pero lo mejor fue ver aparecer desde abajo del agua un maca grande con un pez enorme en comparación a su boca. Estuvo bastante tiempo tratando de comerlo. Nos dirigimos a un sector para almorzar y descansar unos minutos. Se nos acercaron algunas aves como las calandrias grandes y los chingolos. Después de media hora decidimos volver. Ya nos despedíamos, pero encontramos una bandada de cuervillo cara pelada buscando lombrices en suelo húmedo.
Estos eran seguidos por un venteveo que buscaba su oportunidad de hallar una lombriz o robársela a los corvillos si podía. También había unos teros que lo buscaban tanteando el suelo con una de sus patas. Detrás de ellos, una bandadita de torcasas posaba plácidamente bajo el sol. Un poco más adelante, encontramos a una pareja de carpinteros reales sobre un tocón de árbol. Estas comían las hormigas que seguramente tenían su nido en la madera. Pasada la media tarde, salimos de la laguna rumbo a un último sitio de avistaje. Nos dirigimos al puente que atraviesa el nacimiento del arroyo Las Garzas, en el acceso a Navarro. Desde allí vimos a una bandada mixta de gaviotas y vihuas. Y al martín pescador que se había ido a parar sobre un cable. No vimos mucho más, seguramente por la presencia de pescadores en ese tramo del arroyo. La Laguna de Navarro es un muy buen sitio para el avistaje de flora y fauna, sobre todo de aves. Recomendamos visitarla temprano por la mañana, y preferiblemente de lunes a viernes, ya que puede ser un lugar concurrido, y a causa de eso, las aves se alejan un poco más a su interior. Gracias por acompañarnos en este viaje. Durante este invierno visitamos otras lagunas de la zona. No te pierdas los próximos estrenos.